Now, number 173 is something my song is. And then was two the guys was about tenors, sopranos, altos, and basses. Looks like I'm going to bass. But anyways, number 173. Beautiful stuff. Get Aisha, just also the Selena. Okay, another question number 33. Number 33. My daughter. Quenza
feel comforted. Mesiya olungileyo. Nansi indlu yakho igcwele ngabantwana bakho. Bashiye konke, badela konke. Besithi bafuna ukuhlangana kunye nawe Thixo. Kokuqala sizisumbulele ukuba sizigcinele silele thina. Bakhona abazamile ukuvula amehlo namhlanje. Awavuleka Nkosi yami. Thina ke siwavulile salubona usuku olutsha Nkosi Thixo. Sithe sisezibhedini siwavulile amehlo. Xa sishukumisa amalungu omzimba ashukuma. Bakhona ngexesha abathe bezama umzimba wavuma. Nkosi Thixo, ngokusinika amandla wokuba siphume emendlalweni. Sisuka kwindawo ngendawo, banye ngeenyawo, ngezithuthi. Wasithwala, wasikhapha sazofika endlini yakho. Sisephephile Nkosi Thixo. Ngoba siyazi bakhona beqonela uba kule ndawo kodwa balenza ngexesha. Khonto ke ingcono esinayo thina kodwa sibulela amangizulu. Kuba ke sosigcinile bawo. Wasikhapha sazofika kule ndawo. Khawunika umoya wakho ingcwele nenginginya ukuze kuyo yonke into ofuna ukuyibhekisa kuthi ikwazi mesilungu uba lulutho eziphileni zethu. Singenile kule ndawo masitshintshwe siguqulwe ukuze sizokwazi ukuphuma sibatsha ngalowo wasifela uYesu Kristu kuye. Amen. I think most of the
For the kingdom of heaven is as a man traveling into a far country, who called his own servants and did not unto them his goods. And unto one he gave 5 talents, to another 2, and to another 1. To every man according to his several ability, and straightway took his journey. Then he that had received the 5 talents went and traded with them with the same, and made the other 5 talents. And likewise he that had received 2, he also gave other 2. But he that had received 1 went and digged in the earth and hid his Lord's money. Amen.
ukubana okokuqala italente esinazo ayizozethu ziitalente eziziphiwe uThixo. Ngakho kufanele sizisebenzisele uzuko lukaThixo. Inye ke sometimes lesibulalayo yabona lo ubenetalente enye iyatsho kuthonile ndawo ngoba uThixo unike rather umaster wanike ngokwe-abilities zakhe. Soze silingane ebomini. Sonke sine-abilities ezahlukileyo, whether it is the physical talents that we've got or even the past that we have. But uThixo injongo okanye into ayilindeleyo kuthi effort. Into yokubana ngokwe-effort asinike yona okanye ngokwamandla asinike wona, nathi sibonakalise i-effort elingana okanye engaphezulu kwamandla uThixo asinike wona. Singazithelekisi nabanye abantu ngoba into esinoshayo ehlelweni uye uzijonge uzeye ubone ukubana le yakho italente ayifanelanga okanye ayifanelekanga, kodwa uThixo ukunikile ukunika ngabomu isebenzise ekuzuziseni inkosi ekusebenzeni ukuzuzela okay, bathi kusemandla xa abantu bazathi banikele. Sakubulela ngezipho esinika zona, xa uThixo sinika ubomi, wasinika Thixo samandla impilo, wasinika ngandlela zahlukileyo, wasinika imisebenzi okanye wasisapota ngendlela zahlukileyo samandla. Ngoba sisapota nabantu bethu ezintweni zethu okanye sisapota nabantu, kodwa yena ufikelelekile wafikelela kwiineeds zethu. Kuba ke uThixo onguwo osiphileyo, siyacela Thixo samandla ngoba nathi usiphe amandla ukuthi sibuyisele kuwe. Xa abantwana bakho bazathi bajikeleze qokelela impilelo ngaphezu kwakokuba siyacela wena usincede sinikele ngezinto zethu ukuze impilo yethu samandla yamkeleke kuwe. Konke okusicela ngegama likaYesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Number 346. Number 346.
2. We are not worthy to be called your children, God. We are not worthy to be even praying or singing to you, God, but silapho sizazi bawo ubunini bethu bawo but sizocela bawo to intercede on our behalf.
Siyacela bawuvulela on our behalf usivulele bawo so that xa sikhala ixilongo lakho basikwazi ukuthi nathi we have done our part here through our professions, through imfundo esinazo, but we have done our part to be indeed your children. Sincede ke bawo usiphe imini yakho engcwele bawo sikwazi ukuyamkela nawe kwizwi lakho sidive zonke izinto sizicela ngesiKristu. Amen. Amen. Hey, hey.
say the first, just the first part. Before we read the first part, please. Rest in the Lord and be patient. Rest in the Lord and be patient. That song is not in the okay? So if I relate to kind what's the way? In God's word, we must pray. It's like God's will, that's the way we see the way we it's not as easy as testing Christ. Amen. So if I relate to it, like that, there's an only for. But there's a farm. Who's that? Like, when is the farm? What type of animals do you find in the farm? Cows, pigs, yes, horse, yes, hens, yes, chickens, yes, lamb, ducks. Okay, yes, which are as long as these are all the animals that you can pick up. So this one day, we jump to the farm, okay? And after the farm, I see the person on the bike. So Makulu, Jankulu, and 4 kids under number 4. Makulu, Jankulu, and number 4. I started having a great day. Farmer, Jankulu, Pingu, Zaki, Nabaya, Kapili, Homone, Kumani, so, Jankulu can tell his eyes and watch. This was his favorite watch, Jonah. Or you go out and find watch like this was his prize position. I'm going to every time. But anyway, you watch the other now, how will finish and jack. Or finish a set for my own channel, and finish a set because we like the game watch that. But I'm a cousin, but it's not a guy, you watch my sister. Okay. Langa boy, let watch cut up but never wasting time, left time, please put up away, please, fine. I'm from my door, I watch cut up. And then so they tell them about 40, 2 boys and 2 girls. No, not 2 Tanzania, because the boys from the left so Brandon, I'm going to say, because it's not what I can again. I understand I don't so I'm getting, I'm a supervisor. I think the long will open the but I'm as a living and then art and doctor. God created morning worship. Art for me, I get up with the second. When I walk, means nothing of those was sold out at the farm. So, Bulela, nothing. You're going to be down there. You're going to put on to them. Watch it down. Watch it down. When I come home, yes, it's fine right now. Not to spoon to have a watch. Yeah. I don't know. I put my money out, but I put my shop. I put my so, when I watch it, we have to jump home, I put it down is that it means you can suppose there are a lot of things that will be said because if Zion actually long one against there are songs that are you need to have quiet time with the Lord. Amen. Amen. School
1, 2. So I'm called by the ones that will be Ageko umuntu mmoja wahlobo wote mapinduzi. Kutweka watu wa education day. So nakinga nacho ngabona kuzawufuneka ndibeyiphathe le program ndiyeke ukushumayela ke ndibe ngumfundisi ndifundise ndivuyile ke xa ndizabambeswa olu hlobo ibe eza kwenyiba nayo kodwa hayi bengashiyelwa namhlanje ndifundisile but andingomntu xabeneyo ke yokushumayela so kuba ndithe ndisafundisayo wathi xa kuva nge ukuthi hayi into yakhe
ngoma 144 icule kabini namhlanje. Mna ke ndize endlini sendilungisile. Nina ke nawuphiwa ngumoya ukuba nicule. Nitsho kabini kwavakala umoya kum. But ndinento ethi noba ndiza ngazoshumayela. Qaphelani uba le ngoma ibhalwa imfama. Ithi imfama, I am pressing on an upward way. Indlela yam yenyuka kuchifana. But ndifuna iqaphele uba lo mntu akaboni. Kodwa indlela uyayenyuka. Ndivumele ndithi indlela enyukayo ayidingi amehlo. Ndivumele ndithi indlela enyukayo ayidingi ube sikolo ufunde. Ayidingi ube nemali ukuze uyazi yenyuka. Kodwa sonke siyasindeka. Uthi ke lo mbhali ndisindeka mihla le. Not only sometimes, but njengoba ngilapha emhlabeni ndiyasindeka. Indlela yam yenyuka. Unento ethi ke nje bengaboni thixo. Abanento ethi khawungithathe. Undithwale undinyuse. Ngoba problem lento yenzeke emhlabeni. Ingxaki yakhe ile xa ezi problems zizamfumane lapha phantsi uza konzakala. Uphansi ngokholo uthi khawunyuse nje ukholo lwakho. Zona zizawuzenza semhlabeni kodwa ukholo uba luphezulu zizazijonga ngenye indlela. Mhlawumbe ndiyiva ndise-SABC ndiyobona umalume phaa. Xa ndifika kuthiwa akekho umalume wakho. Ndithi ndithini ke ngoku ngoba ndisuka kude ndisuke Alexander lokishini ndithini. Kodwa jonga sana lam. Khawunyukele ngasentla uye phaa phezulu apho iphela khona i-building. Xa ufika phaa uzawubona kukho indawo ebizwa ngokuba yi-cafeteria. Ikhefi. Ufike phaa uthi unguluzuko wakwaTyakela. Uzobona umalume wakho yonke into oyifunayo izawungena egameni likamalume wakho. Nyanyene iva lethi mnenzi kangaka. Ndingumntwana ndanyuka ndibaleka. Ndangena elifini ndapresa sanyuka. Xa sifika phezulu ndiyabona uba ukwamthebese kule khefi. Ndake ndaqala ndajikeleza. Andangxamanga uyekhawunteni ngoba sininzi izinto apha. Zithe xa sendiqonda ndidisayidile ndamane ndisithi ndicela leya. Ithathu ibe kwapha ndicela leya. Ithathu ibe kwapha. But do you know? Ndikhawuleza nje. Yonke into ayikho gameni lakhe. Phethe nathi konke cameras ngathi yena kahle. Ifake egameni lakhe. Kodwa thatha uhambe ndathatha. Nasi isimanga apho ndiya khona. Uthi lo mbhali, I am pressing on an upward way. I am yenyuka. That's the mistake. Ngokuthatha ukutya kwam ndizobeka apha kwi-edge ye-building. Then ndatya ndasela kodwa into ethi khawukrobe ezantsi. Ndalunguza xa ndisithi yeyi kukude ezantsi. Ndabetha uvalo. Andikandiva. Ndingumntu ngozawuyena. Ndaphinda ndakroba ezantsi ndaqaphela. Phaa ezantsi abantu bangangebovane. SABC is one of the tallest buildings in Joburg. Xa liCarlton Center, uzi-SABC. Xa ndikroba abantu bangangebovane. Xa ndiqaphela niyazibona ii-18-wheelers ezingathi ze-Coca-Cola school. Zingaka. Andivanga. Isizathu soba sibe ngaka. Xa ndisihle ebhilidingini ezilazingaka. Kodwa ngenxa yeposi
position. As not zingana. Listen, as the chikanga banutana chijanga. Abantu abachinjanga babanukoko ngenxa mna. Zitanda nyuwa. Listen, zisangaka yayo. Kodwa mna position chijile. Uthi lo bhalo wale ngoma. Indlela yami yeluka. Kodwa wena lusukholo lwami. In other words, I want to see things the way God sees them. Thixo, ithi iBhayibheli uthi uhlele ngosulini. Kwisitulo sakhe sobukhosi. Listen, when you are given emhlabeni, uyahlala, uyakhala, uyalila, uyafela. Uma masithi Thixo, khawundihoyima. Thixo nansi ingane zami, ithule Thixo wakalapho. Yathula Thixo. Ithule Thixo wakhe. Ngexesha ethule. Akathulanga ngoba kathandi wena. Akathulanga ngoba kangoyanga. Ingxaki iposition yakho neposition yakho ibasibani. Look, yena uphezulu. Ujonge wena ukhalela ingxaki enkulu. Uthixo uyibona njengemvana. Wena uzizijwini ucela i-church board. Ne-prayer band zithandaze. Abesithixo, that is nothing. Le nto ikhalisayo, ayonto ikhalisayo. Athi uThixo, khawunikele ngasentla. Athi ke ngoku Paul xa ethetha kuncwadi lwaseKefesi, ichapter 2 verse 6. Athi thina ke we are seated in heavenly places with Christ Jesus. In other words, it is the position of the saints. Uthanda wena ke uba xa usengxakini ukhetha ujongana naye apha emhlabeni ungathathi iposition yakho. When you take your position with God, you start to see things the way God sees them. Look, it's big in real life, right? But when you position yourself up high, no call, uzawubona hayi man, imbovu vamele entsukwini nayo. Uyabona umeza wakho uhluphayo. Uyabona boss nezishaya esikolweni bakuhlupha uyabona. This is nothing. But Tina, we want to face our problem head on. But let me tell you, if the problem is big in your eyes, then you've got a small God. But if God is big in your eyes, then you've got small problems. Bendisazama uba andiyeki itshumayela. Ningathi xa ndifundisa lithi ndiyeki itshumayela. Makasithathe iBhayibhile zethu. Singene ku-business of the day. Masithathe uRomans 8. Romans 8 started with verse 28. Romans 8 verse 28 esifundisa ndiqaphele ke uba kuye kubanzima emhlabeni. And ubunzima butshintshe nokungazi kangakanani enkonzweni. Ngoba awuziphosi sabatha ukudla kamnandi. Ulandelana nabashumayeli nasebakontuthwini ukhona. Kodwa iingxaki zona azitshintshi. Ngaqaphela ke ukuba kwenye yeengxaki zam kule 2 years idlulileyo ndilahlekelwe ngutata. Ngathi ndisajonge uThixo uba wenza njani. Ndalahlekelwa ngubrother. Ngathi ndisajonge uba uThixo unjani kanye kodwa ibhizi ndishumela kangaka le ndoda ingenza le nto. Waske kwahamba usisi wam. Ndakwam hayi Thixo ugqibile ngam. Kanti uThixo uyayazi uba ngoFebruwari uzawuthatha umama wam. Yinto endenze ndithi xa ndizawubona ndijonge le ndima ngoba ndiyabona uba iingxaki zethu siselapha emhlabeni asizuphela. Kodwa we need a strategy sokujonga neengxaki zethu. Makasifunde le text. It's in the text, and we know that all things work together for good to them that love God. And we know that all things work together for good to them that love God, who are called according to his purpose. It is awesome. Siyazi ke ukuba
zonke izinto zisebenziselana okulungileyo kwabo bamthandayo uThixo, kwababiziweyo ngokwengqondo yakhe. Inkosi ilisikelele ingxolo esilizilayo ithi kuye amen. Masithole inhloko ngomthandazo. Bawethu osemazulwini, nali izwi lakho silivulile Thixo. Ingqondo zezabantu sintshupa esonweni meshelungileyo. Xa uzawulungisa ubomi bethu, khawusihlambulule ukuze sibuve uthetha ngathi nalowo wasifelayo Yesu Kristu ubuyayo. Amen. Nangu uPawulos siyafundisana. Nangu uPawulos esithi zonke izinto zisebenziselana okulungileyo kwabo bamthandayo uThixo. Ndicela sijohlobo lento. uPawulos uthi zonke izinto siyazazi thina. Niyaqaphela uba xa ukhala kubuhlungu akho nto ilungileyo. Niyaqaphela uba xa ulimele inhliziyo ixhazikile akho nto ilungileyo. Kodwa uPawulos yena uthi zonke izinto zisebenzelana okulungileyo. Akathi uPawulos ke kukho izinto ezisebenziselana okulungileyo. Uthi uPawulos zonke. Now you are a child of God and Paulos uthi zonke izinto. Now umbuzo uthi what about le ndoda indishiya ifuna ukudivorce? What about imali elingenayo sebantwana esikolweni? Abesithi uPawulos zonke. Ujonga ikhabhathi empty. Awu understand uzawukhwela ngantoni ngomso ngoba kwawukhwela uyokwenza le mali yokugcwalisa isikhabhathi. Athi uPawulos yena zonke. But ndithetha ndijonga le verse ndabona le ndawo ithi we know. Siyazi ke. Akathi uPawulos uyaziwa. Uthi uPawulos siyazi, we know. Ngamanye amazwi abantu abaziyo ayenza bonke. That is why efaka i-qualifier or i-identifier esithi abo bamthandayo uThixo. Uzawuweka xa ujonge zonke izinto ulile ukhale ngoba awuziboni zisebenzisana okulungileyo. Kodwa uba ukwelitala labamthandayo uThixo uzawuyazi ukuba noba imbi kodwa isebenzisana okulungileyo. Masihambeni sonke ke ndinifake esikolweni. Masingene esikolweni. Ukho umuntu ongayazi iphasi. Iphasi nandidiniswa ukho umuntu ongayazi iphasi. Akekho ne? Makasithi ngohlobo soPawulos. Iphasi is a portrait, umfanekiso ne? Comprised of uneven pieces. When we look at a puzzle, it has these uneven pieces that seem to have an uneven symmetry, but when they are all put together, it's an even portrait. The only puzzle, yenziwe ngee-pieces ezininzi, but it's all those pieces that are the puzzle. Nokungalingani kwazo, nokungafani kwazo, kodwa zonke xa zijanisiwe zenza ntoni? I-picture. Siyavumelana? Xa senza i-picture, ithi ke ngokulento. I-puzzle nganye has 3 doors. Ineendoors ezingaphi? Sesikolweni. Each puzzle has 3 doors. Right? Here is the first law. The first law of the puzzle says, whosoever made the puzzle did not start with pieces. Noba kubani lo esenza ipuzzle kangaqale ngee-pieces ezistraightekeleyo.
ukale ngomfanekiso omnye. Then wathi xa engomfanekiso omnye wawohlula ngomfanekiso ukuze abe species. Kodwa uthi xa usidibanisile species kuphume ipicture. Siyabona class? Alright. The second law of the puzzle says, to a puzzle, there are no extra pieces. There are no extra pieces to a puzzle. No matter how crazy it looks, whatever is needed is already there. How to unlock the puzzle uzawufumanisa ukuba akho piece ingazukwazi ukufitha apha. Zonke pieces lapha zilinganiselwe the puzzle. That's the second law of the puzzle. Okay? The first law says we started with one picture into many pieces. The second law of the puzzle, it is saying there are no extra pieces. Here is the third one, the last one. It says, to a puzzle is that every uneven piece fits. Ingabukeka ingathi ayifani nenye kodwa it fits. Isizathu sokuba ingafit, my sister, is because uwe wayibeke ndawo. Okay, so you understand that law? So keep these three laws ukuze understand about Paul thing. We know that all things, some things, all things work together for good. In other words, zonke izinto ziyahlangelana, zilungelane, zilungiselane into elungileyo. But phakathi kwezi zinto, izinto ezimbi, uthi Paul zonke. Now, according to the laws of the puzzle, the first law says, whoever started with the puzzle had one picture. Niyakhumbula ekhathini. Niyakhumbula iBhayibhile yathi uThixo wadala izulu nomhlaba. Ngexesha uThixo wadala izulu nomhlaba, we know now he is the one who is responsible for the puzzle. Now, God does the picture. Ithi iBhayibhile wathatha izitas wafaka amanye uyuzikhulana ngiyabona abona mayela kushopha kwathile abuye uThixo ayifake. Ithi iBhayibhile yami every time ifakele uThixo manje sithi it was good. In other words, according to God, the picture is becoming perfect. But it is one picture. God has one picture in mind. Wabekutiko, wake wabona ingathi picture yami end. Ushotuni. That designer lapho yathi makesenze umuntu ngofana. Kodwa yamthatha umuntu iBhayibhile, a man was taken and placed in the house. In other words, a man is the part of the picture. Amen. Nothing but Mungu is a part of the picture that God made. You can hear it now. Now, self-seek is formed. Say better in picture particular as this. Must never get go. That is for no secret in picture particular. It is good. That is good. That is one who has peace. But the question is, who still knows how the first picture looks like? Is it you? Why better Satan has peace? That's the first law. Meaning, whoever made a puzzle did not start with the pieces. Something is going to send the picture article, that's the pieces. But here is the good thing. Here's the tip I believe. There are no extra pieces. I'm making a complicated now. Yes. There are no extra pieces. If you can read my clear, who start time? Say more share in picture.
picture kaThixo enhle. Wayichitha yazi impisi. So we are having a puzzle. But it was not a puzzle, it was one picture. Khalifingento. Now the Bible isithi when nje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi. Wena unyana wakhe amzeleyo. Wamzisa emhlabeni azofela abantu. But in the law of the past says there are no extra pieces. uThixo uzamfaka kanjani umntwana wakhe kwipasi engena extra pieces. Dafunda iBhayibhile yami, dafumanisa ukuba uYesu akayo extra piece kule pasi. Ngoba ithi iBhayibhile yami, the Lamb that was slain from the foundations of the earth. In other words, so Christ is not an afterthought. He is the peace of the past. What happened to a title of years? A boat was prepared for me. Listen, a boat, God does not have a boat. But because I'm going to the part of the past, a boat, umzimba wangisofa. uJesu Kristu ukuze Yesu Kristu akwazi by part of the past ngoba moshakele. But there's no one that knows the perfect picture but God alone. Waza uThixo uYesu Kristu. Khumbulani the perfect law of the past. It says even if the pieces are uneven but they fit together. Number one, in pieces. Number zimbi, one was that. Have you noticed? Good people. We are having a problem. People around have become the pastor. But abantu according to themselves, they are the ones who are outside of the pastor. Listen, when God created, all of us were part of the pastor or the picture. When the picture breaks into pieces, we also got broken. So as I'm talking to you, I am the piece of the pastor. And if I'm the piece of the pastor, and it was indeed the piece of the pastor, this is the clever, the happened the city, the first boys and the lay pastor. And you different? In Mark, as in Tico, who was taken down the rights. Since our food is that you want me to wait, who was a set of feet that was not called. But this is, we are all. Umntana untombazana xa ebona indoda ingathi intlanga uyazicelela ukuba imfanele. Athi umama wakhe xa ebona ingathi le kwekho izulisiwe athi vele umntana umfanele lo. Kanti umntwana kamama yi-piece of the past. Umntwana lo obona indoda yi-piece of the past. Indoda nayo yi-piece of the past. Angafakwa uThixo kule equation. Ipiece isisebenzele sodwa. Awu, awuyemzamu tam kulungile kaloku. Kuthiwa bayafanelana. Yonke imizamo nemigudu yabantu. Impethe indoda emtshatweni womntwana. Siyabona? Laa ndoda ekuthiwa Lucius. It's just as good. It's a good job. Even better to come nice. Who was the ones when I think of? Who do I think of? How job and amount of the master. The past pieces never consulted with God. But not bad and when God is the first revelation. It's again the one to go to me. What I was talking. Kunile ngumdala abekho abantu
Jonah, akakhutshwa ngoba kayifanelanga position. Ukhutshwa ngoba kukho ipuzzle piece ene-ideas ukuthi uba singahlanganisa apha sithi uzakudibana kamnandi. Mamela ndimxela isimanga. Bonke abantu abayazi ipuzzle, once uthatha ipiece yepuzzle engadibaniyo neli piece, ugoba wena, kophuka wena. Ngeli xesha umasithi hayi xa engamphathanga kakuhle uyenza mphatha kakuhle, nguwophukayo. You are all part of the broken picture. And if you don't think like that, you have a problem. In other words, let it try to make it. What is the part of the past? Not part of the past. The piece of rights. When you want it, I don't think you call the past. This is the past of Tico. Ubone eyakhe indawo enhle ohlala kuyo. Akayithandi yahlala kuyo. Abanye ke engaphanga kwemthiko ngosifaka kwenye indawo. Wathi nikele iqaphe iphazini. Kukho la ndawo sisayithandayo. Le ufika esiphazini ngathi zinamafu phezulu ngene sibona. Ungathi khoma ufike ewe yonke indawo iblue. Ezingelulwane ewe yonke iblue ayiwani. Wathi yinotice ukuthi xa ufike elulwane nasemafini lapho kugcwele khona imithi sokunyanzela kufika pha. It's not easy, and that's what we do. It looks good in your eyes, but it's not the right place. Not the right place. You don't consult with God. Consultation is good for a Christian. But Paul is best, that divine perspective. We will get our Christ to one by his zito, Yanibola and Zon is zito, Sister and Son of Leo, one time of Tito. Who that out from his boss was one by the seventh son who's last to be a seven. In other words, Paul is saying, stop focusing on things and start focusing on yourself, your connection, and the love of God. Because once you love God, you will see things the way God sees them. I-connection, that relationship with God, you will use the person. You will why Jesus Christ is going to be the part of the person. Also, and again, where to think of Jesus Christ? What about the piece of the person? John, come to us as a visit. Zosifundisa mina nami ukuze singogombi, ukuze sigophike inhliziyo, uhambe sizifaka, Make sponsor my spirit. You want loans about that. To tell you the truth, as a loans that is concerned, no concerned. I want to come to Tico. They want to think, but is this a good buy? Can I take this thing? Can I have this money for my daughter? Can I have this lady for my son? We don't do that. Some of us say that access to take decisions. This is what you call it. You know, you like it and go, I didn't think of no. How fancy they? What the heck does they say? No, what? I didn't think of my food. Who is it? Who named me? He's not bending. So look, you think I'm done. Oh, but I don't think what it was in time. Not in the shining hours. This was a piece of art. The mother of my ship. And I want to infect that I was a style now. You don't have to do
wakha ubona ipiece yepuzzle ngathi yashaya. It does not mean it's when you're supposed to be. Man, get back. What do you want to let explain? We are more than conquerors. Then I want the Bible. We are more than conquerors. Sing a pencil, Robert Lodi. Now, you find, there's a problem team. What do you want when not as the conquerors? You are not a conqueror, I am not a conqueror. But we are more. Do you know what that means? We can fight in the car with the dog. They are called Mike Tyson, no event. Mike Tyson event the Holy Field. The other is champion, 2 fights in that. Who know Mike Tyson, who know the event the Holy Field. I know Mike Tyson, I'm back to Holy Field. But challenge and the foot, but people are not emergency. They come on us, they are Mike Tyson, no Mike Tyson. Will they fight Mike Tyson and Holy Field? You know that after every melee, this is what happened. Mike Tyson, I don't grab. Who don't mama? Who share this school? What care for? Mama, I'm not going to get a ring. Who don't mama? What can a part of the ring? I what care for? It's we fight in pen. No mama, we are Pagama. Who's the ring? Did you come on? Of Lera in town. Young Hena went in like Yamapa. Waza, Lanchani Wu. It is our by pest, people see. What's the pest? How they remember that the one is going to fast, the Holy Field is more than a conqueror. Remember, the conqueror is the one who was fighting in the ring. The one who is more than the conqueror is the one who is not supposed to fight. But he gets the benefit of the fight. So every time who's the winner? And we are the one who wants to eat it like your king and whatever the check, whatever the biggest mistake is spent, when you better not to be at cruising mark. How does it get? Bless the Lord, oh my soul, and bless his holy name. Bless the Lord, oh my soul, and forget not his benefits. In other words, there are benefits in this kingdom, but also for man's man. God is the conqueror of Judah. See, what we do, what we are not than conquerors. The only thing that we can do is to appropriate the victory. In other words, never to make us only believe in the fight. But it's busy. See, I'm just a police. I'm a fan. She's a police. I'm a lady. And Mr. Benzini says, this is just a thing. Who was just a samba? But forgetting that we are more than conquerors. I'm here to tell you today that these heroes of the past are saying, if God had one picture in mind, something is also some motion. That is why God speaking to the Revelation 21. He's speaking how on. How on is really sharp. No matter what I'm talking about, is in there was a one piece as well. They are looking for. What is it? I am Alpha and I am Omega. So all this because two parties same parties. I tell you in between. I am the Alpha, I am the Omega. So all things like this, they see a party. They are looking for. Stop fighting the one place. Not that God is busy. The only thing we can do, let us be busy with business cutting. So that we think of business yet. Is second law. There are no extra pieces. Look, the areas were cooking pieces is understanding. As we can talk about it. Cooking pieces in BS as food and class Canadian piece, but it's one of the piece of listen to me. I will never know where to pick a picture.
The reason why I understand the peace by right from Mambimbi is because you wanted a bigger picture. Share man, the TV. No matter sharing up as them, that's not the name of the sharing line. Sharing picture. Who began for reaching like I have said one, that's what they are. Woman, Jabina Jezeki. Better more. Who's the one we want it? That's what we are. Who know that? What's the bar? We are connected. I have a habit. Obis. No matter how many men. I don't know. I don't know to like in city. Not that I could make. Yes, the adverts. They are what you go. What are the periodicity? That's why you have a but what you are missing is that no data, who went God, no mama, who went God. No data has to see the bigger picture. No mama who's the very young people born by one. No data warning goes as a regular mom. Who want to pack me the luna? Yes, no mama. No mama who's talking about I can't bigger picture. That's only suka. Wafikutata na mtu ilumama utaka sana mtu ile peka naye na kulwa na ibeka kabisa na mtoto. Why? Because she does not have a bigger picture. Hii haki ndio yofungu mnani. Ube ulinani bigger picture. Just full of this does not. Just full of this what tunasina umfananizo pelele. That is why that and intendista go. Ulumucho kuongo wa upaswa kauntetisa where pass like the rest there. Where ulona yake and like everyone I ulo kandi yena umekisana na hapa kukipishi. That is one thing that freedom from the city. The 10 can plan about after giving them 10 commandments. The captain over in as our ways of one thing. You know what to talk. Other time, I have a law, uno servants, what the rest of the picture of Shakalai. I see what it is. I see what it is. I see what it is. I ask them to your wall. That is why you need to do this working hard. But if you try to have one your own, what comes over there? Let me come in a week. Where's the sense? Why the man never can have their own? Everyone will look at it that how one. But you look and listen. One to them crazy and then hearts. No, you have not come Satan. You didn't. How will crazy? Warning hearts. Or within hearts, or just some Satan. Because if I play it, he is like. He's not a lion. He is like. Now I can come on that. Yakula, who told it will come around hearts. I'll join Yakula foot in the right bias. They are bias. It will come around hearts. Who's a John? So it's not good. Come on, hearts to me. Come on, see, what's up, Pop? Come on, hearts. I just allow me to come here and go to the hotel. I just allow me. In hearts, going hearts, we love Kalakon family. Consult us. Sitting in our neck, I sitting in our dinner, what's it? But I said, on the land, what will I wise dinner? I show me something. What do I like best of you? What's it? Who Joseph? Tina, Sitata Rega Nant. Silima Luba. Who would take this one? Got Joseph. Who back? It was one of the good things, or all things that were together. In other words, Ageko Ufaro and Eko Umtendisa. Listen, how was no figure more?
nto kokotifa ungathengiswa. So ngexesha athengiswayo ubuhlungu uthengiswa. Kodwa uNtupol ukuthengiswa oku usebenziselana okulungileyo. Ngexesha athengiswayo akabona iboto likapotifa. Akaboni niche ebenza phakathi e-Egypt. Kodwa ukuthengiswa kwakhe uJoseph ayiphethe umuntu wakhe. Genesis 50 verse 22 uthi nina benisenza ibeko elibi ngami. UThixo yena wasebenzisa the same ibeko lenu lokuba ndiphumelele. In other words, ezi zinto zibonakala ziyasibulala sometimes uThixo uzisebenzisela okulungileyo. Uthixo usebenzisela okulungileyo. Ngiyamkhumbula ubhizi uDavide. Ubhizi uDavide akamleki yeha. Ngexesha amlekayo akayazi uba utreyina ikumkani entsha. Be careful. Ngokubaleka intlungu. Suyibaleka intlungu. But embrace intlungu. Livumele intlungu ize. Utalente namthandazo walento kuthula ngo-144 uthi xa unyuse nje ukholo lwam lube phezulu xa lijongene nazo ezi zinto ndingazijongi ngamehlweni yakho. Siyavala zininzi izitori ebesinozisebenzisa eBhayibhileni. Xa unikezela ndifuna ukuthi apha ekhaya xa unikezelele uwena kuqala noThixo na sufuna ubona kwento ethanda ithi ngami ukubona ukuthi ngibeka lapho uthanda khona ni yeah that's a good song ndibeka lapho uthanda khona because the problem ngokuzibeka kwakho uzawuzibeka kwindawo ongaboni ne-dangers ezizibeka but i-dangers eziza nendawo beka uThixo kuyo uthi uPaul zizakusebenzisana okulungileyo zimbi zingcolile zinjani. Makesifundeni iBhayibhile sibhaleni. Ithi iBhayibhile yakho xa ndifuna ndiyavala. Ithi when the time is right. Mamelani iBhayibhile. Ithi iBhayibhile when the time is right, I, the Lord, will make it happen. Which iBhayibhile? Achomna Isaiah 60 verse 22. When the time is right, I, the Lord, will make things happen. So here, because when I was going to clash by teachers, when you don't want to live frank, what the question I don't question I, it's about no, look at you know myself, I divide metric before you do metric. The question ends up with the metric. The former is a ball, so that I can look at the Canada. What is trying to look at the Canada? Of never but the school, never work. The high school never work. What is we ask about that leader? I was a number of my guess. Who was the food? Can't write down food, I support all things. Amen. One true, who can be true. All things work together. I only. What is it? Now, P. When the Islam, then catch me going true. Going to a school. There's Baba's and that living in Amanda, I school next week. That was why I much guys for you. What is the Islam? Who are they on your station now? Who are the like kind of pig material? What was it about this sponsor? Is it the engineer? Everything you come like America, they figure out. See, I want to only one of us in my place. So, even the Bastille and the man, whatever has been said, because still applies for it. What is the good of Tanji? As a sponsor, since you can now for most of the 10. So, to the American. Who do you want to men? God, all things work together for us. So, come at times, when you are the you are here to live. How many tuna political? What did you do? I know this is the right position. But when the wrong way, can't do like how can do so different.
ngoba ndindawo. Look, xa ungumkalaza nguwe ozawubulaleka, ayingulo umntu ayazisayo. Nokutshintsha inkonzo apho uthi ndikhoze evuselela naye ndithanda le nto bayenzayo ba heyi nguwe obulaleka uzawufika evuselela sisacula ingakangwambi apho uthixo xa mgqibezela xa igqibothi look, I am busy, I'm going to make things happen. Wena ndilinde utsho kwaIsaya nango kusathana ugcine yonke beziphethe asiniya kusathana. Bantu uDavide xa ethetha ngoThixo ukuthi uyazibala iinyembezi zethu azikokelele azifakele. In other words, nokulinda kwethu kuyaziwa ezulwini. Masingakhozi ngamandla athi umculo sesabatha masime edwaleni. Athi siqine edwaleni. Thina sifuna ukume edwaleni, sifuna uJehova apho sifuna khona. Azothi uSamuel 23 xa umfunda athi noma indlela injani ihamba idibane ne-valleys of the shadow of death. But ndiyamqaphela xa ephela njani uthi surely goodness and mercy shall follow me all the days of our life. Wena ubhizi umukamukana nevelu kumindlela lapha. Ayipheleli phandle. Siyasibona lo sister. Bazali bami mina senisindile empeleni. Hambani. Into isheke ngomutsha. Thina sisebhizi sisafuna iipieces zethu ze-puzzles. Kanti sibhizi zezi-pieces ze-puzzles. Ngexesha uba bhizi zezi-pieces, ezi pieces nee-pieces zazo nazo. Niyabona abantwana bami? Bakwayo phakathi. Ngexesha ukuthi yintani yam le. Netayi kahle. Uzifake kwitayi, uzingenise kwitayi. Xa ibefike, ibe ngathi itayi inengxaki, kanti nguwe ingxaki. Angusifake. Nani bafana, umeza ngamhlaka, nkokuhlala bathi baguga bangapasibala. Ukudla kupheli, but what we are missing is we don't have the bigger picture. There's only one person who's going to put things in their perspective, and that is God. Xa ufunda ke kwiBhayibhile yakho ndigoduka ithi iBhayibhile yakho ithi uSathane lo uthe waqhekeza lo mfanekiso kaThixo ithi lukisile indawo yakhe nezithunywa zakhe bazafakwa endleleni. But ayenzelwanga abantwana bakaThixo. Uwe ozawusifaka ngoba uyipisi yephasi engabalulekile. Amen.
ngokusikhuthaza sazi ngebanecebo lethu kukhona kuthile esingakuboniyo esinakuzuza zikhona thina simandla izinto somsebenzi zona ezizokusiphakamisa nakuzo zonke izinto esijibulazo ingxaki yethu siyapelika senze decisions ngenxa yokubeleka kwethu kodwa sikhuthaza masijongele yona sithembele kuwe phambi koba senze naziphina izigqibo wethu siyakubulela ithixo kubona wakho uthi awusebenzise namhlanje sicela ukuthi umqinise umandise uthixo simandla kwiministry yakhe nabo bantwana bakho uyasazi sonke izinto esijongene nazo ii-puzzles zobomi bethu ezithe eziphasanileyo thixo simandla wena nguwo bazokusidibanisa ukuze sibe yile nto siyiyo yena ke xa sathi siqhube ngale ngaboneni usigcine thixo simandla sibuye ngaboneni sengapheleleyo konke kusicela ngegama layesu kristu Mas meu Pai, mas meu Pai. Soze